Jo jo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui ama viewers-unore bekkunore welcome janang. Tumi bekkune hobor po Arunachalot Changma Hajong-une bahut discriminate gora han. Changma Hajong-une hono suk subide no pan, siyen ration card ok, je 91-ot harilo oye, state-o sagori no pan, including NREGA sagoriyani, jini siyen social security scheme goribbunotte adamot jiyen implement Bharat sorkare gorer, siyen ami no pei. Residential Proof Certificate, RPC, sini ei bojor sorkare AAPSU pressure-e sini hari loye, suspend gocche, Changma-unore no don ar. Jini loi hoyekko ama Changma Hajong bebunune army sagori ba bagi security force-or sagori pedak. Te siyan ekku no pei ar. Arunachalot je ami odhikar ani sini no pei hine, basic rights ani no pei as a citizen. Te pebatte amar jeguno odhikarotte court-ot ja pore. Siyan amar bap ma gunor je citizenship case-an jiyan Supreme Court-ot ok ba Panchayati Raj case-an ok, panchayat-ot soibatte. Aro siyot jiyede even RPC issue-ano siyan court-ot ja obo. Te mane olode ami court-ot no jeye guri hissu no pei, ama odhikarani, ama rights-ani no pei. Te ama discrimination-an edok iye Changma Hajong-uno against-e. Even jekke COVID-19 corona-an suru oye 2020, sekkeyo Changma-unore je Bharat sorkare goribunore jade ubon no than pa guri ekkan ration dena, food grain dena ekkan scheme anni. Te siyano pore Arunachal government-e ekkan economic package ekko anni. Hintu siyot o Changma Hajong-unore siyot exclude gora oye. Amar jinis pabore sini court-ot ja pore ba Prime Minister office-ot ba National Human Rights Commission-ot ja pore. Te thik sanne ekkan bohut amatte Changma Hajong-unotte important case jiyan court-ot ja oye, siyan olode right to food case-an, jiyan 2021-ot Advocate Indrajit Chakma te file gocche ekkan PIL Guwahati High Court-ot, Principal Bench-ot, PIL number 41/2021. Se case-an amatte bohut important. Hittey ration card-tani jini sorkare amattun hari loye 1991-ot, sini do ami ejo song no pei. Changma Hajong-un do bohut gorib. Hetitti oi kuno noi, te baddo onei bare ei pan tenga poije hamebatte. Te hintu ration card no thana harone ami subsidized food grain sorkarottun no per. Indrajit Chakma case-an, PIL-an jade important, siyan ecche mui iyot ekka discuss guribar sem. Chakma Reporter-e je hearing olo last, gelle bojorottun dhuri till date, last hearing oyede 30 September 2022. Te Chakma Reporter-e Guwahati High Court-or website-ot jeinei proceeding-ani siye, hearing details-ani homole homole oye. Te ami peyedi prai balukko hearing oi jiye, first hearing July 2021-ot oye. Te hintu ami ekkan note gocchi di, siyan ekka surprising. Te petitioner bo te olode nije advocate Indrajit Chakma babu. Hittey olode mui jiyan hobar sangor, sobo hearing-ot jekke state government petition-an file gora porendi affidavit in opposition file gocchegi, se porendi Indrajit Chakma case-anot ami peyedi ejo song rejoinder de noi. Sobo hearing oi jiye March-ottun dhuri 30th September song sobo hearing prai somajottun bej. Te ei siyan ami ekka buji nw pari hitte rejoinder mane somaje iyo submit, file guri para nw jai. Ta haronan hi oi pare? Hitte mottun monot age, jekke Merina Chakma case-an unfortunately jiyan dispose of oye for non-prosecution aro hitte porikka bo ele siyan already cancel oye, siyan case-an already Merina Chakma case-an infructuous oye. Te accordingly siyan dispose of oye. Te se somoyot Advocate Indrajit Babu, mui social media dekkonge. Te hotte, "Anne jodi ami case-ani dole follow up no gorle, mane Changma Hajong-unor bohut nuksan oi pare." Te jade iyen third case, te nije file gocche petition-an, PIL-an. Aro iyen bohut important Changma Hajong-unotte, jade ami ration card no pei. Te petition-anotte ration card, aro food grain pebatte sen demand gocche. Te Changma Hajongune jodi ration card tani guri pele do, settun ba uttom oi no pare. Hitte ei case-an aro bagi case-an loiyo connected, interdependent. Ei se ei case-an bahut important, dorkari. Te mui just je petition-an je multiple times olo hitte hearing-ot hitte Indrajit Babu hitte rejoinder-an ejo hitte submit guri no pare. Te isen mui homolottun duri homole hearing-ot, court-e tara submit guri no paron, isen ekka hoi dim. First olode 23 March 2022, siyot ser sapta lo oye somoy. The second, next hearing olode 27 April 2022, siyot di sapta aro time maga oye court-ottun rejoinder-an submit guribatte. Third olode 23 May 2022, siyot aro di sapta somoy maga oye. Next hearing-ot jiyot somoy maga oye ek sapta, siyen 12 August 2022-ot. Te se porendi 25 August 2022-ot siyot ser sapta aro maga oye. Te last hearing-ot, jiyen 30 September 2022-ot oi jiye, siyot je rejoinder-an tara submit no goron. Te court-e nije hoyede petitioner-ore tara rejoinder-an file guri dak next date of hearing-ot. Te ikkunu next date of hearing olode 31st. Jade ei case-an, right to food case-an bahut amatte dorkari case, bagi case-ani loi bana banni. Iyot jodi ami ei case-an jodi gom ama favor-e decision-an pele, iyen do bagi case-anitte amatte gom obo, jiyen panchayati case ok, ba jodi RPC-an file gora ole siyot helpful oi pare. Ami ei case-ano maddhome jodi pedi oi, ration card-ani jodi ami guri pedi oi, ba National Food Security Act-ot, Security Act-ot jodi ami include oi paridi oi, to iyot amar ekkan, amar je fight-an age, je movement age, je soli ejar bahut bojorottun dhuri, siyanot bahut helpful obo. Te se case-an ami Chakma Reporter-e aja ragebo next hearing-ot 31st October, pleading-ani sej oi jade, jadi case-an conclusion-ot eje pa, aro ama Changma Hajong favor-e case-an eje pa. Te durone icche mo ei report-ani aro sej gurim, bekkunore juju.